Sweswo. 26 August. U lava mani artist leyi u lavaka ku yi nga sala handle ka leti u ti manager? Artist leyi u ngo navela ku yi va kona laha? Layani artist leyi ni nga tsakela ku yi va kona, a ni ta tsakela ku ri ku va na Xamakhombo. Ya, a ni ta tsakela ku ri ku va na yin'wanyana leyi nga ta fambisana na next. Ya, I think loyi a ni vonaka ku it's a crowd puller aka vantshwa ngopfungopfu i Xamakhombo aka show yo fana next. Not necessarily meaning ku letin'wani tinqambi a ti laveki, because we can bring Benny Mayengani, we can bring Mr Post. So but then because of it's an va yi vitana yini kambe ni xilungu, it's an indoor event, yi ta va somehow. So but then I prefer Xamakhombo if I can choose an artist. Mara u nga chavi na tetiya timbirhi, u nga ti vula yin'we yin'we ya to yi nga ti tani a ndhawu liya yi teka 2000 wa vanhu, 2000 va ngopfu. A ku ngheniwi mahala phela, se hi nge voni we mali leyi nga ta tala ngopfu va kheli. Ya, loko ku ri ku hi sweswo, we can bring Mr Post with this reason. He haven't been like in Joburg, vanhu vo tala Mr Post va n'wi vona ka ti-event to tala ta le kaya. So I think if we can bring Mr Post hi ka tinqambi letikulu kulu, I can prefer Mr Post because of he haven't been here. So vanhu vo tala lava nghenza va ya kaya, va ya kaya ngopfu hi ti-December, va nga va ri na torha ra yena. That's the reason I prefer Mr Post. J John. J John, I remember he said he is it's leaving aka Xitsonga. We'd like to host him as well because i khome youth na yena. A nga tshiki tigigi, u tshika album.